Okay, may bag na daw tayo commerce. At dapat yung daw tayo, may bag na daw tayo, magaling tayo commerce. Okay. Oh, dapat yung daw, daw commerce. May daw today. Tawag ko kay tawag ng lokon, tawag dito sa bang commerce. Kulit ang daw. Kasi pag yung commerce. Kumain dito pang hindi commerce. Oh, ang code. Tawag ng kapis may patay. Oh. Farmers. So, bye. Farmers, nakalimutan yun. Okay, ako. Okay, nakaraw. Mga palangga, kapatid, farmers. Okay. Kapatid, nakalimutan kamatis na rin. Nakutindan ko lang. Ang ko. Hindi pa nung karoy. Kamatis. Isa pa rin, kamatis dito, farmers. So, nawag dito yung farmers. Sa palagang lugar, nawag dito yung kamatis. Nagbiglog. Oh. Wala tayo kapalpansin. Okay, farmers. Okay, sige sa pagyo. Yan, parang yung kamatis. Napatipagitan. Sabay ako farmers. Okay. Palang. Palang yun. Okay, nagsakan. Okay, sa okay, dami talaga kasi. Kaya lang farmers. Oh, igarol. Okay, see you on the next video. Bye. Okay, farmers, tatag, luto tayo. Nagdininding tayo farmers. Okay. Yan, kasi ako ti pagluto ni away. Itong road. Luto ko farmers. Oh, yan. Dai, kabil tayo din. Tanikin, kabil sa farmers. Yan. Okay. Okay, tatag farmers. Lock tayo din. Okay, igarol. Okay, kapiling gaday kaya farmers. Oh, okay, isa pa tayo sa lagyan ng farmers. Yan. Okay, luto iti gininding, nagdatul na farmers. Ay dapat bulik, kasi lagi gulay na. Taki tayo farmers, nagbulikin. Okay, yan. Oh, may kubuan na ng farmers. Okay, farmers, nay. Oh, may tibulik na. Oh. Isang pa na lang farmers. Okay, farmers, pisok kayon. Tanlukon, yan. Okay, kiwa-kiwa. Nga po, hindi pa sa'yo. Musiklay sa babayo ka pa. Ay, naimas ulit sa bawang farmers. Farmers, kanta iti magic bitching farmers. Yan. Pampalasa farmers. So farmers, kanta iti bagong. Dinding ng farmers. So kanta iti bagong na. Yan. Okay, sakto. Karoon iti kamatis. Nga nitib na babatit. Palapasiit. Yan. Okay, masay. Nitib. So nagmay kulay na farmers. Nga po ya. Oh, may mansad natin yung farmers. Sa, oh. Pampalisim na rin farmers. Okay, masay. Taman tayo. May pinasabaw ng farmers na yun. Okay, masay. Lumasa dyan crabs na. Igatol. Ay, naapo ya. Nagnanam. Pagbukin tayo ng farmers. Anay, dandaring maluton. Ano yung mga farmers? Ay nga po, nag-iimas na yan eh. O, nag-iimas na yung farmers. Kompleto, halukon. Yan. Halukon nga, dati crabs na farmers. Igatul, tikarayan. Okay. Bye-bye.